Haleluya. Amen emvuselelweni, amen. God is good all the time. God is good. Ndithathe lithuba ndibulisa otata abefundisi, ndibulisa otata, ndibulisa omama abefundisi, ndibulisa omama, ndibulisa osisi, obhuti, abantwana abancinci ngelenkosi igama. Haleluya. Igama lam ndinguAkhona wakwaQalaba, ikhaya liseXhophozo kwidolophu yaseFlagstaff. Haleluya. Okubalulekileyo ke bangcwele, ndisindisiwe, ndamamkela uYesu ngenye imini. Haleluya. Wazixolela izono zam. Haleluya. Ndandihamba, andizalwanga ndisindisiwe, ndandihamba ndiphambuka endleleni, kodwa wafika uYesu empilweni yam. Haleluya. Yafika indoda yaseCalvary eyahlatywayo, ihlatyelwa mna nawe. Haleluya. Yazixolela izono zam. Haleluya. Ndandibizwa ngamagama ehlabathini. Haleluya. Ndandingumntu owayebuthanda kakhulu utywala. Haleluya. Xa sendiselile ndandingamameli. Haleluya. Ndandingumntu owayithanda kakhulu intsangu. Haleluya. Ndandiyitshaya ngohlobo lokuba yayide ingasandiqhunywa. Haleluya. Kodwa wafika uYesu wayinceda eyam impilo. Haleluya. Ndiyambulela kakhulu ke uThixo bazalwane, ndiye ndahamba endleleni yokukholwa, kodwa kwakhona ukubhidiseka ngoba bendibona ukuthi nditsala amahlahla. Haleluya. Bekukhona izinto zasemzini ebezindingqongile. Haleluya. Kodwa ngokufika kwale mvuselelo, haleluya, uThixo wabuhlangula ubomi bam esandleni somngendawo, esandleni sikaSathana. Ndilapha nje ndinethemba nokholo ukuba noba kungenzeka ntoni, noba ndingatshayiswa imoto, noba ndingasweleka, ndizawuyibona iNkosi. Haleluya. Ndiyambonga uThixo ngale mvuselelo, ngokuthi ibe khona le mvuselelo. Haleluya. Nangona ndiye ndeza apha seyiphakathi seyiqhuba, kodwa ndiyabona ukuthi ukhona umohluko owenzekileyo empilweni yam. Haleluya. Ikhona into ebanguliweyo, ameva ebendihlaba endleleni yokukholwa. Ndiyamthanda kakhulu kuYesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngokusithoba okukhulu ndithatha ithuba ndibulise befundisi bonke, otata bonke. Ndibulise omama, ndibulise nabantu abatsha no Sunday school egameni lenkosi uKristu Yesu waseNazaretha. Hallelujah. Ndingumama uNdabambi bangcwele, ndisindisiwe ke. Ndiyambulela ke uYesu owukhululeyo umoya wam. Haleluya, haleluya. Ndime kule ndawo ndingenazintloni. Haleluya. Ndiyambulela kakhulu uThixo undifundisayo yonke imihla indlela zakhe, uyazityhila imihla yonke kum. Haleluya. Ndisithathile isigqibo ndindodwa ngoba ndisazi ukuthi uThixo unedinga nam ndedwa. Haleluya. Andizisoli, amanzi la wona kuyabonakala ukuthi ndiyawadinga. Hlabelelo ogqitywa uhlatyelelwa ubundleli. Eneneni ndi imini yonke nje namhlanje uThixo nje bendibonisa nje izinto andidlulise kuzo. Akandibuyiselanga emva kodwa uyandibonisa izinto andidluliseyo kuzo. Ndina 12 years ndingumzali onabantwana abayi-5. Shiywe ngutata nomama, wandishiya naba bantwana. Ngendlela endandiyithanda ngayo indawo enenkonzo yentente, kodwa ndingumwisile mna. Haleluya. Ndibeleka abantwana, abamelwana bam bengavunyelwa kumawabo ngoba mna ndingumzali ohlala yedwa nabantwana abayi-5. Utata uhlala ngapha, umama uhlala eDurban. Haleluya. Haleluya. Ndiyambulela ke uThixo obucholeyo ubomi bam. Haleluya. Egameni leNkosi Yesu Kristu mNazaretha. Amen. Amen enkonzweni. Ndiyabulisa kootata bonke ngokushiyana kwabo, oomama, oobhuti, oosisi, abantwana. Ngelihle igama leNkosi yethu Yesu Kristu. NdinguMamugwadiso eNgqeleni. Ndingumakoti phaya, andizalwa, ndizalwa kuTsolo. Ndisindisiwe, ndixolelwe izono. Ndibulela kakhulu uThixo ondincedayo, uYesu kakhulu kakhulu, uYesu oba nam imihla ngemihla. Ndibulela usuku endilulindileyo. Mna ngoku xa indim nje kube kanti namhlanje ndilinde usuku, usuku lobhaptizo. Ndilinde usuku, ndiyabulela, ndibulela le nto uba ndilinde usuku lobhaptizo. Bendingazazi uba kahle kahle apha ebomini mna ndingabe ngoku ndilinde usuku lobhaptizo. Kudala ndiphila ebomini ndingumntu wehlabathi, bendixelelwa gqithi ngamanzi, bendiba ngaya kwesi sangoma, hayi ntombazana funeka ndiyokuhlamba emanzini, hayi ndivume, yho ndiye kakhulu, soze aphinde andibone lowo. Kuhlaleke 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 ndibe ngaye egqirheni, hayi uze uthenge ilaphu elibomvu, uthenge ilaphu eligreen, uze fanele siye esizibeni, kufuneka amanzi kuwe. Kulungile, ndizawubuya. Soze ndibuye ndingayazi uba kanti la manzi ndiwalindileyo ngalana akaYesu, nothi la manzi wezangoma. Ndibuphilile ubomi bezangoma torho, ndabohlula, ndaziqhawula ngokunokwam intsimbi. Kwathiwa uzawuphambana, uzophambana. Andikaphambani nangoku, futhi soze ndibe saphambana ke ngoba sendinoYesu. Impilo yam seyilawulwa, andisenzi ngokunokwam. Ndingumama obukhali gqitha, kodwa ngoku ndingithule tu ngoku, ndikuthoba sikutyela. Uthi umntana noba uthini na, ndithi uthini na, uthi uthini na, kuphele apho, ndihleke. Ndithetha ukuthi ndiyambulela kakhulu mna uYesu, undincedile kwaye usandinceda day by day. Ndiyabulela. Haleluya, haleluya. Thatha elithuba bulisa umadala, bulisa ootata befundisi, ndibulisa oomama befundisi, ootata, oomama, ulutsha, iSunday school. Ngelihle igama likaYesu, ndingumama wako okubalulekileyo nokuhle, ndisindisiwe. Ndimthanda kakhulu Yesu endimamkeleyo ngokutsha. UYesu ndamamkela, ndandidla ngokungqina nditsho into yokokuba ndandimamkele kwintente eyayime apha, ndimamkela ndisuka ekhaya ndigxothiwe ngumyeni. Ndabuya ndamkela uYesu, ndaqhubeka nokwamkela uYesu, ndihamba kakuhle endleleni, nomyeni wazuzeka. Ndaqhubeka ndimkhonza uYesu kakuhle, ndikhonzile, ndazokhonza, ndafumana ukungena ehamba vangeli, ndakhonza kakuhle, ndaswelekelwa ngumyeni, ndaqhubeka ndimkhonza, ihambeka indlela ndingenamyeni, ndinoYesu ongumyeni. Kuye kwathi ekuhambeni ndahlukunyezwa ngabantwana, kulapho intsindiso yam iye yaqhwalela ngenxa yentlukumezo ngabantwana. Ndade ndabe ndiyahamba ndiyawushiya umzi wam. Yiyo loo nto intsindiso ingakhange iqhubeke kakuhle kum. Ndiyambulela ke kuThixo ngale ntente, ngoba ndiye ndazibona into yokokuba andenzi kakuhle, noba ndisatsho ukuthi ndisindisiwe, kuba ndisitsho ebantwini intsindiso ihlele emilebeni yomlomo, kodwa ndingenzi kakuhle. UThixo yena ondidalileyo endibona, ndiye ndabona into yokuthi xa ngaba kushunyayelwa, kushunyayelwa nangentlambuluko, mandihlambuluke. Ndimamkele uYesu iNkosi njengomsindisi ngokutsha. Ndiyambulela uThixo ngoba ndimamkele, ndikule ndawo, ndizihlambulule, ndazithetha izinto ebezindenza ndingahambi kakuhle endleleni, ndiziqonda into yokuthi andihambi kakuhle. Ndikulindele ukuyongena emlanjeni ngoba ndifuna ukuba ndikhonze, ndiphindele ngalaa ndlela ndandimkhonza ngayo uYesu, egameni likaYesu. Haleluya. Thatha ithuba ndibulise ootata, ndibulise koomama, ndibulise oosisi, oobhuti, ndibulise kwii-teenagers, ndibulise kwiSunday school ngelihle igama lenkosi uYesu. Haleluya. Ndisindisiwe ke, ndingumntwana kaThixo. UYesu ndamamkela nam ngenye imini, izono zam zaxolelwa. Haleluya. Ndimnandelwe nje kuhlala kuYesu ngezintsuku. Ndinovuyo olukhulu olumangalisayo ukuba nam ndide ndazincama into yobana ndibe kanti ndiyaya emanzini. Isigqibo ke endisithathileyo andikasijikeli, egameni lenkosi uYesu, amen. Haleluya. Andithathe lithuba ndibulise kutata, ndibulise kootata, ndibulise kumama, ndibulise koomama, oosisi, oobhuti, abantwana abancinci, ngelihle igama likaYesu Krestu, amen. Ndingumama uNtswabu ke, ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu uYesu oyincedayo impilo yam. Ndiye ndithande, kukho ilizwi endiye ndithande ulithetha xa kukho ubunzima endihlangabezana nabo elindomelezayo. Kuye kuthiwe athi uThixo, zange ndinithembise into yobana kuyawuba lula, ndandithe ndiyawuba nani nakobuphi nobunzima enijongene nabo. Ndiye ndithi ke noba ndihlangabezana nantoni ebomini, ndizixelele into yobana le i-challenge ndihlangabezana nayo ebomini ayizange zonditshabalalisa, but izondomeleza into yobana nam ze ndikwazi uma phambi kwabantu esidlangalaleni, ndixelele abo basalahlekileyo bangaphandle into yobana mna ndaye ndasindiswa kanjani nguYesu Krestu. Ndiyambulela kakhulu ke uYesu oma nam nakweyiphi na into endihlangabezana nayo ebomini, zube izondilola, zube ingazange zonditshabalalisa. Amen. Ameni. Lo ndithethayo nguAlakhe wakwaMakhawula. Ndingwaze eTshani engqeleni, ndisindisiwe, ndiyamthanda uYesu. Anothi izono zam zixolelwe, azikaxolelwa. Izono zam zawuthi ize zixolelwe, ndingene emanzini ukuze ndinqophisane naye uThixo, ndimcenge. Okwangoku akakandixoleli, ndiyaziva akakandixoleli, kusekukhulu kusafuna ndenzile, ndiba nokushinda. Amen. Thatha eli thuba ndibulise ootata, ndibulise oomama. Igama lam ndinguNolufundiswa, fane ndingudayeni, ndiyazalwa eNgqeleni. Ndiyambulela uThixo egcinileyo impilo yam. Zininzi into endidlule kuzo ebomini bam. Ndiyabulela iNkosi. Amen. Ndibulise ootata, oomama, oosisi, oobhuti nabantwana abancinci. Igama lam ndinguAnathi Madikizela. Ndisindisiwe, izono zam zixolele. Ndizobulela nje uThixo amandla wakhe ngamaxesha onke, undikhusela, undembathile egameni likaJesu. Ndibulele futhi utata wayekhe washumayela ngentliziyo elilitye engavumiyo. Ndiyabulela tata, intliziyo yam nje ngoku ikhululekile, utshintsho ndiyalibona, ngoba bendingumntu nje ovele nje abe nomsindo and umntu bendimbamba ngentliziyo, andifuna uxoka. Kodwa oko nje ndithe ndahamba apha enkonzweni, utshintsho ndiyalibona olukhulu kakhulu. Ndiyabulela. Amen. Ndibulise utata bonke, ndibulise omama, ndibulise osisi, obhuti, Sunday school ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Ndingwakwaqweki ifani, ndiyazalwa eLibode. Ndisindisiwe, izono zam zixolelwe. uYesu ndiyamthanda kakhulu, kumnandi kakhulu empilweni yam. Ndivuselelekile ngendlela esisimanga kakhulu emoyeni wam, kumnandi kakhulu kakhulu. Amen. Ndibulisa ootata, ndibulisa oomama, ndibulisa oobhuti, oosisi, teenagers, Sunday school. Lihle igama lenkosi engesu. Amen. Ndingumama uMcengwa, ndiyazalwa eNgqeleni, nditshatele khona, sindisiwe nam ngelinye ilanga ndenzelwe inceba nguYesu, wayibamba neyam impilo. Ndifundisiwe ke apha ngobhaptizo, into endingazange ndayifundiswa. Ndibhaptizile kade kakabini, zange Ndahlala phantsi ndahlambulula, ndave ndasiwa emanzini kula mabhaptizo omabini. Ngoku kuthe xa kuya kushunyayelwa apha kufundiswa ngobhaptizo, ndabona ukuthi kumele uze ndiphinde ngoba andenzanga ngendlela ekwakumele uba mandibe ndenza ngayo. Zange ndahlambulula, funeke ndiqale ndiyohlambulula egameni likaYesu waseNazaretha khona ukuze ndizongena ngale ndlela uThixo alutyhila ngalo ubhaptizo ezwini lakhe. Nam ke ndiyambulela kuThixo ngoba uyincedile impilo yam khona ukuze ndizokwenza ngokokutsho kwakhe ngendlela athanda ngayo egameni likaYesu, amen. Sibethe isandla kakhulu. Ngeke am.